Bolong swbaiwi kisachwk ajimung kaham da manno hinwi sak tharlai tongmani jorao sakni kostoni kosto khlaiwi ajimani jaga paiwi rubber bagan kainai hinwi bolong raphai thanio o bolongni buphang sago kwlaiwino langma chonani nangkha khoroksa Tiprasa. O khairokma singcha koktwma kasai phaikha Niru Debbarma mungwi Khwaitila Sikok amchaini Rabicharan Cho kamini o takhuk cycle maker khlaiwi tongjamani 43 umorni. Bo swkang salo langma sachulanjakha. Ahai khe sakni ajimung tei deshni sompot ajina thangwi omo hai langma deramani bai belai khe kha khamjak tabuk Tula Sikok amchai.